Buenas, mi nombre es Yesenia Romero y a continuación les voy a hablar sobre los ruidos cardíacos. Por defecto, estos ruidos se escuchan al auscultar y se pueden oír normalmente los ruidos cardíacos, lo que es el primero y el segundo, mientras bajo ciertas circunstancias o condiciones fisiológicas o fisiopatológicas pueden oírse otros, como el tercero y el cuarto ruido o los chasquidos de Cleets. El espacio situado entre los ruidos cardíacos primero y segundo se denomina pequeño silencio y corresponde a la sístole ventricular, mientras que el localizado entre el segundo y el primero ruido cardíaco se denomina gran silencio y corresponde a la diástole ventricular. Ahora tenemos que en el primer ruido cardíaco se debe a la aceleración súbita del flujo sanguíneo inmediatamente después del cierre de las válvulas auroventriculares y el comienzo de la sístole ventricular. Esta desaceleración causa una vibración de las estructuras cardíacas vecinas, originando el primer ruido que coincide casi exactamente con la otra ascendente del pulso arterial, con la onda ascendente del pulso arterial. Por esta razón se le debe palpar preferiblemente en el área carótida para identificarlos. Normalmente existe un discreto desdoblamiento que es el primer ruido, del primer ruido, debido al asincronismo de la sístole ventricular, que es la contracción del ventrículo izquierdo que procede al derecho. Este desdoblamiento se percibe mejor en el foco tricúspide. En el primer ruido tenemos tres tipos de alteraciones. El primero es el aumento de la intensidad, que puede deberse al aumento de la fuerza contráctil del corazón, como en el hipotiroidismo, la anemia, el ejercicio físico, y también a cambios estructurales del aparato valvular, como lo es en la estenosis mitral. La segunda alteración es la disminución de la intensidad, que puede ser debida a causas cardíacas como en la insuficiencia mitral, el bloqueo auroventricular de primer grado y las miocardiopatías. También puede deberse a causas extracardíacas, como lo es en el derrame pericárdico, la obesidad y en la enfisema pulmonar. Y la tercera alteración del primer ruido es el desdoblamiento, que un desdoblamiento amplio del primer ruido se produce cuando existe un bloqueo completo de la rama del haz de His. Se produce por el mayor retardo en el cierre de la válvula tricúspide. Tal desdoblamiento puede confundir al principiante en medicina con un cuarto ruido o chasquido de eyección o apertura. Hay que recordar que en el cuarto ruido es difícil de oír por ser tono muy bajo, mientras que es muy fácil identificar los chasquidos por ser de tono muy alto y timbre metálico. El segundo ruido cardíaco se produce básicamente por la desaceleración brusca de la columna sanguínea de los grandes troncos aórtico y pulmonar. Este fenómeno coincide con el cierre de las válvulas sigmoideas aórtico y pulmonar, por lo que se ausculta mejor en los focos de la base. En condiciones normales existe un desdoblamiento moderado del segundo ruido, por lo del cierre precoz del componente aórtico. A este fenómeno se le llama desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Se oye con más nitidez y en el área pulmonar, en inspiración y en posición semisentada. Alteraciones del segundo ruido cardíaco. Primero está el aumento de la intensidad, que se produce por un aumento de la presión de los circuitos arteriales sistémico-pulmonar, como ocurre en la hipertensión arterial sistémica o pulmonar. Por segundo está la disminución de la intensidad, que se debe a la alteración de la movilidad de las válvulas sigmoides, como ocurre en la estenosis o insuficiencia de las válvulas pulmonar o aórtica. También se aprecia en casos de shock, insuficiencia cardíaca, obesidad y enfisema pulmonar. Y por último está el desdoblamiento, que un desdoblamiento amplio puede oírse en el bloque completo de la rama derecha del haz de His, debido al tetardo en la contracción del ventrículo derecho. Entonces, un desdoblamiento fijo se capta en una comunicación auroventricular por aumento constante del volumen sanguíneo hacia el ventrículo derecho proveniente
de la aurícula izquierda, y un desdoblamiento inverso o paradójico se oye en el bloqueo completo de la rama izquierda de las DI o en una insuficiencia ventricular izquierda severa. En estos casos, el tetardo en el vacinamiento del ventrículo izquierdo hace que el componente pulmonar del segundo ruido proceda al aórtico, de tal manera que la mayor separación de sus componentes ocurre en la inspiración. Tercer ruido cardíaco. Es un ruido de tonalidad baja que está entre los 0,12 a 0,20 segundos después del segundo ruido cardíaco. Se produce por la vibración de la pared ventricular debido a la distensión súbita durante el periodo de llenado rápido del ventrículo al comienzo de la diástole. Se oye normalmente en niños y adultos jóvenes. Sin embargo, en el adulto mayor de 40 años y asociado a otros signos, es expresión de una insuficiencia ventricular, que también es llamado lamento del corazón que pide ayuda. Cuando hay una taquicardia, se produce el golpe protodiastólico. En caso de la insuficiencia ventricular izquierda, se oye mejor en el foco mitral, en decúbito lateral izquierdo, con ejercicio isométrico y en expiración. Y en el caso de la insuficiencia ventricular derecha, se oye mejor en el foco tricúspideo, en decúbito dorsal y en inspiración. En ambos se acentúa al levantarse pacíficamente las piernas. Para diagnosticar un tercer ruido se requiere de un excelente entrenamiento, ya que puede ser confundido con el desdoblamiento amplio del segundo ruido y con el chasquido de apertura de la estenosis mitral. El cuarto ruido cardíaco es un ruido de tonalidad baja que se produce en una súbita desaceleración del flujo sanguíneo contra un ventrículo hiperatrofiado con pobre distensibilidad y que ofrece mayor resistencia a la contracción auricular al final de la diástole ventricular. Esta pobre distensión se observa en la hipertrofia ventricular, ya sea por hipertensión arterial sistémica, estenosis aórticas y miocardiopatías hipertróficas obstructivas. Y también puede ser por cardiopatías isquémicas y otras miocardiopatías. Sin embargo, puede oírse en personas sanas mayores de 50 años. El tercer ruido y cuarto ruido pueden unirse por efecto de la taquicardia y producir así un golpe llamado un golpe de suma. Gracias.